Li na, peb tuaj txog ntawm qhov puab coj kev hlub tuaj xauv ka tses na, kom ka tses na. Lawv zoo nkauj tag tag li os. Zoo nkauj tag tag li. Saib na, tej neeg mas coob tag li. Zoo nkauj heev os, sab sab heev na, coob li. Coj mej tuaj ncig tej no mas sab tag tag li os. Pob tim no mas zoo nkauj tag li. Zoo nkauj heev. Sab kawg. Zoo nkauj li zoo nkauj xwb. A kaj mas xwb xwb tag tag na, zoo nkauj heev li os. Tab sis mas sab heev li xwb os. No peb tuaj ncig ib hnub sab sab heev li na. Tiam sis mas xub, coj mej pais saib kom txog kiag qhov chaw peb neeg ua tuaj mus saib na. Nce toj heev os, puav los puag huv nqig heev li nqig heev xwb na. Sab tag tag li os. Tiam sis xub, zoo nkauj heev na. Zoo nkauj tag. Sim neej no mas zoo nkauj tag tag li. Muaj lom zem koj puas sab? Sab koob li tiag os. Nyob zoo rau cov phooj ywg. Nyob zoo nej txhua tus na, yog tus tuaj los tsis tuaj sab si na. Qhov tseem tshuav plaws na, tuaj tes hlub lawm ib thawj na. Tsis khuv xim yus qhov nyiaj li os. Lom zem hab koob qhaj tag li. Coj mej mus saib cov paaj no zoo nkauj tshaj. Paaj no zoo nkauj tag li os. Cov paaj no zoo nkauj heev. Los thaij ib lub mej saib xwb na. Mej saib qhov no puag huv, nqig heev xwb. Zoo nkauj tag tag li os. Qhov twg lub ntuj tshab. Zoo nkauj tag los. Cov neeg mas coob tshaj plaws. Lub nrov tshaj plaws ntawm Kaus Lim ces lub niag. Na, coj mej pais saib cov tuaj xauv peb ces no. Txog lawm na, li na. Ntau li ntau xwb. Coob li coob xwb. Tej neeg mas tuaj thiab tuaj coob tag tag, selfie, selfie xwb na. Thauj qab mus no saib mas mam saib na. Zoo nkauj. Tom ni. Kawg rau pob tod lawm, qhov ib qho hab tshuav ib qho so na. Ok, kuv sab dlha lawm. Sab tag.